Ой, здравствуйте. Бүгүҥҥү күн саҕаланнаҕа буоллун! Элгээйи дьонун сэргэтин барытын ыҥырабыт. Элгээйилэргэ эҕэрдэй! Бүгүн биһиги бу Дьокуускай куоракка Алексей Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Элгээйи күнүгэр мустан олоробут. Ото манна мин бүгүн бу көрсүһүүгэ концертка кэлбит дьону хаастаах Элгээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх аҕам саастаах дьоннору интервью ылан билиһиннэрэр баҕа санаалаах олоробут. Ону билигин Светлана Семеновна бу кэлэн олорор. Дьэ, Светлана Семеновна, дьэ бастаан бэйэҕин билиһиннэрэн, төрдүгүн уускуун орто, орто да көлүөнэ, билин тем более эдэр көлүөнэ билбэт буолла. Онон камераҕа үчүгэйдик көрөн олоробун кэпсэтиис эрэ. Ото дьэ биһиги отой төрүт Элгээйи оҕолоробут. Кииммит бары Элгээйибитигэр түспүтэ. Аҕабыт буоллаҕынан туох Гурьев Хемени Киперовичтин учуутал. Ийэбит буоллаҕына Бүлүүттэн төрүттээх Жирков Антонина Константиновна эмчит. Кинилэр 1935 сыллаахха ыал буолан били аҕабыт Бүлүү педучилищетыгар сылдьан кэргэн ылан Бүлүү кыыһын аҕалбыта. Дьонтон ханны да харысхал барыйбакка дьота Элгээйигэ олордулар. Сэттэ оҕону төрөтөн, көрөн, харайан Аһа, оттон биһиги туохпут диэххэ, туохпут диэххэ наада. Төрдүбүт төбөбүт барыта туохта Элгээйиттэн тутулуктаах дьонно туохтарбыт оҕолорбут. Түөрэ бары Элгээйи орто оскуолатыгар киирэн үөрэммиппит. Аһа, ону бүтэрэн бары оттон дьэ туохта үрдүк үөрэххэ үөрэнэн хайаан уонна ити ийэбит аҕабыт туоҕунан идэтинэн учуутал учуутал буолбут киһи биэс киһи баар. Аһа. Уонна инэлэрим идэтинэн медик буолбуттара, биир юрист буолбуттара. Онтон дьэ бары ыал буолан ийин гынан оҕо төрөтөн бары билигин аҕыһуоммутуттан тахсыбыт дьоннор буоллахпыт дии. Кыччыгыйбыт баҕаһуона буоларыгар тиийдэ. Ханнык баҕарар киһи оттон дьэ үлэлээбитин пенсияҕа баран баран тугу үлэлээбитин кини Төһөбөккө туохтаан үлэлээн-хамнаан сылдьыбытын ол бу наҕараадата тойоо-майа аата хуола ол туохтуур учууталлар учууталлаабыт оҕолор бары учууталлар учууталлара республика Россия норуот үөрэҕин туйгуннара юстиция полковнига игин буоланнар бары хондукча иһин үлэлээн-хамнаан ааспыппыт. Уонна мин ол Элгээйи орто оскуолатыгар үөрэммит буолан бары бары онно үөрэммиппит. Онно учууталларбытын отой ахтыталыы түһэн аахыахпыт этэ. Мин буоллаҕынан Александра Кирилловнаҕа үөрэххэ киирбитим. Жирковаҕа кэлин буоллаҕынан нулевой кылааска өссө киирбиппит оччолорго. Онно нулевой кылаастан үөрэммиппит. Ото оскуолатааҕы сылларбытын бары маннык санаан аастахпытынан наһаа даҕаны үчүгэй кэмҥэ дьиҥэр үөрэммит саамай дьоллоох оҕолор биһиги диэн сананабыт. Оскуолабыт оттон төһө даҕаны кыра мас буоллар кэлин улахан оскуола игин бары тутуллубуттара тутуллубута игиннээбитэ. Онон онон оттон туох туох диэн этиэхтээхпитий? Биһиги Бу туох төрөппүттэригэр, конечно, улахан иэстээхпит диэн сананабыт. Холобур, бу аҕабыт сүүс сааһын туолбут. Сүүс сааһыгар оскуолата 105 сааһыгар аҕабыт 110 сааһын туолбута. Аха, ону маны кылгастык кэпсэниллиэхтээх диэн буолла. Инньэ гынан ол оскуолабытыгар аҕабыт үрдүк аатыгар сүгүрүйэн тураммыт Туох даҕаны үрдэх үчүгэй сертификат игин оҥороммут, айаххалайаммыт 100 тыһыынчаны оскуолабытыгар илдьэн отой дьэбэлэхтээбиппит. Уонна бу кыра бырааппыт ким Петр Хрисанфович Староватов портретин булан отой араамалартан, өстүкүлэлэртэн барытын оҥотторон уонна буоллаҕынан Староватов Бүлүү педучилищетын бүтэрбит дөкүмүөнүн дьиҥнээҕин отой булан ону илдьэн туттарбыппыт оскуолабытыгар, оскуола юбилейыгар сылдьыбытым мин. Аха. ыыппыта. Бу ото негативыттан оҥоһуллубут. Петр Христанович Староватов негативиттэн оҥоһуллубут. Онно маны учебатык араамалаан, ол быраатым оҥотторон маны туттараҕын диэн биэрбитэ. Бу кини педучилищены үөрэнэн бүтэрбитин туһунан дөкүмүөн уонна мин көрдөхпүнэ урукку сурук, онон оту аҥаата суруга даҕаны улахан туох буолуон сөп, бэчээтэ гинэ барыта баар. Аха, ону бу маны миэхэ туттарарбын көҥүллээ. Үөрэннэхпит, үлэлээн игидээн, уонна хаамай уһуннук Сунтаарга сылдьыбыт мин Теттоҕоттон Аха, олор бастаан дьэ Дьокуускайга кэлэллэр үһү, онно туохтуохпут диэн баран биһиги аҕабыт Элгээйитин 105 сааһыгар, биһиги аҕабыт балаҕан ыйыгар 110 сааһын туолла. Ол иһин бу сертификат хоруобуна ол аҕабыт төрөөбүт күнүгэр оҥоһуллубута уонна үөрэммит оскуолабытыгар 100 тыһыынчалаах бэлэҕи Ото ол онон иэттэрэммит аны билигин ийэбит медик буоларын быһыытынан Элгээйигэ туохтаан иэдээн үчүгэй участковай балыыһа таас балыыһа аһылынна. Онно эмиэ бэйэбит бэлэхпитин ийэбит эмиэ үрдүк аатыгар сүгүрүйэн тыыс да Элгээйи дьонноро буолалларын быһыытынан диэммит медицинскэй ол бу туохтары хомуйаммыт туох посылка оҥорон ыытаары сылдьабыт. Оннуттан бу туох диэн баар. Атаҕы туоҕу хондуруоһу массажтыыр омук массажердар массажердара бааллар уонна буоллаҕына туох диэххиний ити уһундук сытар дьоҥҥо аналлаах матараас уонна туоҕу давлениены хааны кэмниир прибор элбэх иһиллиир игин диэн Биһиги оҕолоро Элгээйибит балыыһаҕа наадалаах араас тэриллэри бэлэх ыытабыт. Балыыһа коллективыгар таһаарыылаах үлэни, тус бэйэҕитигэр доруобуйаны баҕарабыт. Антонина Константиновна оҕолоро Лингвард, Светлана, Маргарита, Лидия, Семен Гурьевтар. Кулун тутар аҕыс күн 2 2026 Дьокуускай куорат. Элгээйибитигэр доруобуйа харыстабылын төрүттэспит ветераммыт Антонина Константиновна Жиркова оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара биһиэхэ мэлдьи көмөлөһө тураллар. Ковид саҕана эмиэ наадалаах тэһээккинэри циркулятор уонна да элбэх наадалааҕынан көмөлөспүттэрэ. Бу ийэлэрин аҕалаабыт дьыалатын кинилэр өссө даҕаны маннык өрө тутаннар бу төрөөбүт үөскээбит элгээйилэригэр көмө оҥоро туралларыгар биһиги бу Элгээйи Ленитин олохтоохторун уонна бу биһиги Элгээйи балыыһатын үлэһиттэрин ааттарыттан ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Махтанабыт! Ол буоллаҕына биһиги туох диибин, отон биһиги дьоммут баар буолан, ото дьэ үөрэнэн үөрэхтэнэн киһи хара буолан сырыттахпыт дии. Онон биһиги дьоммутугар иэспит хаһан даҕаны бүппэт диэн суккуйдаахпыт уонна итинник дьыалалары оҥорорбутугар наһаа чэпчэкитик туохтуубут. Пандемия хаамай бастаан турбутугар тураатын кытары туоҕу салгыны ыраастыыр приборы эмиэ истиэнэҕэ ыйанар эмиэ ыыппыппыт. Онон кыра-кыралаан иһин бирэлгээйбитигэр тугу эмит гына, тугу эмит туохтуу, күдүстүү сылдьабыт. Уонна ол биһиги оттон эбээһинэспит даҕаны курдук. Ол хантан кэлбитэй буолуой диэн тахпыта биһи ийэбититтэн бэриллибит туох ити. Уонна иһитинник туох эмит кыра даҕаны көмөнү оҥордохпутуна бэйэбит ото испитигэр ото дууһабыт астынар астынабыт отой Элгээйибитигэр иһин тугу эмит гынныбыт ээ диэн диэн. Онон отто дьэ туох диэхпитий оскуола 105 сылыгын көрсө үс наһаа үчүгэй оскуола тутулунна. Онно баран сылдьыбытым туох даҕаны инник киһи кыайан кэпсээбэт үчүгэй дьиҥэ юбилейа буолан ааспыта ынырыктык астынан үс күнү буолбут быһа буолбут мероприятие ото биллибэккэ даҕаны хаалбыта. Уонна оскуола оҕолоро. Коллектив ынырык сплоченнайдара ынырыктык көстөрө көстөр этэ. Ити ол бу кыра мээчик игин оонньуута игин курдук оҕолор отой бүтүннүүтүн бэйэлэри отой дьаһайан ыыталлар игиннииллэр. Онон оскуолабытыттан улаханнык отой астынан тиийэн кэлбиппит. Дьэ, Светлана Семеновна, кэпсээниҥин махтал бу оскуола юбилейыттан баран кыттыыны ылбыккытын мин манна видео киллэрэн көрдөрүөҕүм. Онтон эйи хамсааһыны барыта биһиэхэ улахан туох буолар премьер. Мин бу Элгээйим 255 сылыгар хоһоонньут даҕаны буолбатарбын кыра хоһоон суруйдум. Ону оттон ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Мин Элгээйим диэн. Күн сирин көрбүт, оҕо буолан оонньообут, сүүрэр-көтөр оҕо сааһым Элгээйибэр ааспыта. Оо, Элгээйи, Элгээйи, үтүө да миэстэни булан олохсуппут эбиккин, үтүө мааны бар дьоҥҥун. Эн аатыҥ ааттанна, дорҕоонноохтук иһилиннэ. Үлэни, үөрэҕи өрө туппут, үтүө үлэһит дьоҥҥунан, дьоҕурдаах эдэр ыччаккынан, Ленин уордьаннаах Элгээйи сопхуоскунан ханна да буолларбыт, ханна да тиийдэрбит, киэн тутта ааттыахпыт тапталлаах Элгээйибитин. Үчүгэй Күндү Элгээйим олохтоохторо Кыбарыгытыгар эҕэрдэ мин бу Элгээйи Элгээйилэрим кэлбиттэрин көрсө өктөм курдук ситтэн кэлэн олоробун. Мин Элгээйиттэн тэйбитим 45 сыл буолла. Өктөмҥө олоробун. Элгээйибин ахтабын, постоянно ютубка көрөбүн уонна сыл аайы баран дьоннорбун көрсөбүн. Бэйэм биир уол оҕолоохпун, үс сиэннээхпин. Ефремов Николай Ефремович ыытабын, Ирина Николаевна Ефремова Шемякинтан. Билигин бэйэм пенсияҕа олоробун уонна таах олорбоппун, бэҕэһээ республиканскай йогаҕа кыттаммын иһин үчүгэй баай туох ыламмын астынан аҕай олоробун дьэ. Индия кииниттэн грамота ыллым уонна уолум буоллаҕына туох кандидат биологических наук Элгээйи оскуолатыгар үөрэнэр Никита ким диэн этэй Никита Никитин Никита Никитин Никита диэн оҕо научнай руководителэ һәм биир биһи Элгээйибитигэр көмөлөһө олоробут. Билигин Мин Черновлосова Галина Семеновна диэммин, Элгээйиттэн төрүттээхпин. Инньэ гынан бу Элгээйи күнүн күнүгэр земляктарбын көрсөөрү кэлэн олоробун. Туохха Аммаҕа киниит буоламмын төрдөн тахха сыл олордум. Билигин куоракка олоробун. Икки оҕолоохпун. Оҕолорум уже улахаттар, сиэннэрдээхпин түөрт. Дьэ, Элгээйилэр сайда туругар туруҥ диэн баҕалаах. Мин Иванова Тамара Ивановна диэммин Элгээйиттэн төрүттээхпин. Бу бүгүн Элгээйи юбилейнай күнүгэр земляктарбын көрсөөрү, концерт көрөөрү тиийэн кэлэн олоробун. Мин билигин Тааттаҕа кыыспар олоробун. Тааттаҕа кыыһым киниит. Үс сиэннээхпин. Кыыһым воспитателынан үлэлиир детсадка. Кэргэнэ күтүөтүм дальнобойщик. Үс сиэннээхпин. Уонна туох диэхпиний, Элгээйим туругура, сайда, үүнэ турдун диэммин алгыспын аныыбын. Элгээйи туһунан ырыаны ыллыыбыт. Инэмэнин эрикке сирэҕэ оҕолуун уруулун онньулаах тойуктаах Элгээйим сиригэр эһиэкэй дьиэрэйэр, Элгээйим сиригэр эһиэкэй дьиэрэйэр, Бу кэрэ бүлүүбүт биэрэгэр дойдулаах, Сэбирдэх тохтуулаах. Сиккирэр салгыннаах Элгээйим сиригэр Эһиэкэй дьиэрэйэр Элгээйим сиригэр Эһиэкэй дьиэрэйэр Сүүс хомус тыаһын Биир куплет Дьэ, баһыыбаларын. Ытыктабыллаах Элгээйи оскуолатын бүтэрбиттэр, выпускниктар, учууталлар 150 сылын туолбутунан истиҥник ыйдык эҕэрдэлиибин. Мин 1960 сыллаахха бүтэрэн баран үс сыл хопкуоска үлэлээн Омскайдааҕы сельхоз институту бүтэрэн Бүлүүгэ, Аммаҕа, Өлүөхүмэҕэ бу пенсия таххыахпар дылы отучча түөрт сыл тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээн кэллим. Ордук тахсыылаахтык Аммаҕа уонча сыл Покровка Амма хопкуос 505 тыһыынча сылаах хопкуоска главнай агрономунан холбоһооччу дириэктэринэн, уон сыл Өлүөхүмэҕэ Хаҥайахтаах хопкуос дириэктэринэн, түөрт сыл тыа хаһаайыстыбатын холбоһооччу министринэн, түөрт сыл республикаҕа управление сир оҥоһуутун начальнигынан Кэлин һэттэн таххан баран ааспыттан таххыбытым кэннэ Өлүөхүмэлэр Саҥыйахтаах холкуоска Саҥыйахтаах нэһилиэгэ баһылыгын талбыттарыгар төттөрү бараммын онно олорон пенсияҕа таҕыстым. Уопсайа түөрт тахха сылы эппитим курдук үлэлээтим. Кэргэним Светлана Никифоровна Элгээйини оскуолатын эмиэ бүтэрбитэ. Үс оҕолоохпут, сэттэ сиэннээхпит, биир хос сиэннээхпит. Бу билигин соторутааҕы Йоҕускайга кэлэн көһөн олоробут. Үтүөнү баҕарабын оскуола выпускниктарынан, выпускниктар учууталларынан. Мин хаамай ахтар ханым учууталларым Гурьев, Ким Михаил Иванович Осипов, Иван Степанович Игнатьев, Михаил Спиридонович Григорьев, Татьяна Яковлевна Варламова, Нина Георгиевна Полянская, Ульяна Васильевна Тартыева, итилэр Лука Григорьевич Никифоров уонна Михаил Иванович Егоров курдук үтүө-мааны дьону кытта үлэлээн, үөрэнэн кэлэммин махталым улахан. Саамай ытыктыыр дириэктэрдэрим Яков, Яков Иванович Алексеев, Кардашевскай Георгий Иванович, Георгий Романович уонна Томскай Никита Егорович. Бары үтүөлэри баҕаран туран үрдүк ситиһиилэри учууталларга ситиһиилээх үлэни үөрэнээччилэргэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Спасибо. Мен Андреев Борис Ильич диэн Элгээйи олохтоохтордук Элгээйи дьиҥнээх олохтооҕубут диэххэ да тириэтэй бардахпыт. Дьэ төрдө бууһуп тааҕынан күндү Элгээйи олохтоохторо эһигини бу түгэн көстүбүтүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, бары дьолу-соргуну эһиэхэ баҕарабын. Таах бэйэм туспунан этэр буоллахпына икки 1904 сыллаах төрүөхпүн. Таах ол да баран ити эмиэ биографиям оскуоланы 1966 сыллаахха Элгээйи сиэрдээх оскуолатын бүтэрбитим. Ол бүтэрбитим диэн күнүскү оскуолаҕа сатаан үөрэммэккэбин оскуолаттан баран баран ити эмиэ тыа хаһаайыстыбатыгар сүүһэ көрөөччүнэн үлэлии сылдьан армияҕа барбытым. Армияҕа сылдьан баран кэлэн тэбисиэрдээбит эрэ баран салгыы Харьковскай юридическай институту бүтэрэн баран 1970 сылтан ыла бырааба харыстыыр органнарга үлэлээбитим. Ол үлэлээбитим прокуратураҕа, прокуратураҕа уопсай уопсай сүүрбэҕэ сүллээтим. Онтон туран эмиэ били хааһыран баран Салгыы борокуруордуур кыаҕа суох буола буолбакка сааһырбыт киһи диэхтэрэ диэммин пенсияҕа таххан бараммын 26 сыл адвокатураҕа үлэлээтим. Ото бэйэм кэриҥминэн эттэхпинэ бэйэм кэриҥминэн иһин үлэлии сатаатым. Онон бу үлэбин бырахпытым былырыын. Ол аата 85 сааспар диэри үлэлээн бараммын дьэ сынньанным. Уонна ити ардыгар туох 55 сыл ити вообще бырааба харыстыыр органнар үлэлээтим. Бэйэм араас суруйаннарга үлэлээн хапсаан иһин онно дьон отзыва куһаҕана суох курдук истэбин это бэйэлэрэ туох дииллэрэ эбитэ уотта буоллар билэр кыаҕым суох. Элгээйиттэн тэйбитим биэрэ 1966 сылтан онон буоллаҕына билигин билигин бу Андреев Борис Ильич сылдьар диэбэт буолуохтааххыт ол Андреев Владимир Ильич быраата сылдьар диэнинэн онон эрэ туохтар билэр буолуохтааххыт. Сөкүндү биир дойдулаахтарым эйиэхэ бары үтүөнү баҕарабын. Таах үчүгэйдик сылдьыҥ. Таах үчүгэйдик вот бары үтүөнү баҕара хаалабыт чэ. Мин Максимов Святослав Степанович диэммин. Элгээйигэ интернет школа маҥнай үөрэммитим үһүс кылаастан ахсыс кылааска дылы. Онтон тохсус конуска Хириэннэ школаҕа. Уонна 1969 сыллаахха бүтэрбитим. Онно бүтэрэн комсомольскай путевканан үөрэххэ барбыппыт. Новосибирскайга тиийэн Новосибирский институт инженеров геодезии, арбитражум картографии киирэн онно үөрэнэн бүтэрэн распределениенан Красноярскайга ыыппыттара. 5 сыл онно Красноярскайга үлэлээбитим. Онно Красноярский трест инженерно-строительский диэҥҥэ. Онно буолла улахан маҥнай тиийээппит улахан аэропорт Емельянова тутуллар диэн онно икки проегынан онно сыл кэриҥэ үлэлээбиппит. Онтон Саяно-Шушенскай ГЭС тутулла турар кэмэ этэ ол хаҕана. Онно буолла биһигини эмиэ ыытаннар били Саянск алюминиевый завод тутуллар диэн изысканиетыгар сылдьыбытым. Инньэ гынаммын Красноярскайга хотунна хоҕурунан, тубааннан, хакасияннан тутуу барар эһиги барытыгар үлэлээн, 5 сыл үлэлээн баран дьэ 79 сыллаахха Дьокуускайга кэлбитим. Дьокуускайга кэлэммин Дьокуускайга онно отделение аһыллыбыта, Якутский трест инженерно-строительный диэҥҥэ. Онно үлэлээн бараммын эмиэ Саха сиригэр элбэх тутууларга сылдьыбытым. Манна гаас киэнигэр диэн, уот киэнигэр диэн барытыгар геодезистэр наадалар этэ. Ол саҕана геодезистэр сахалар аҕыйахтар этэ. Олор мин ол отделга үлэлиирбэр сахалар инженердэр хоҕотох мин этим. Онтон буоллаҕына камералкаҕа бааллар этэ, онно урут бүтэрбит аҕыйах киһи эмиэ начальник партийын бааллар этэ. Инньэ гынан үлэлээн баран 84 сыллаахха туохха Кириэстээх холкуоска мелиораторынан барбытым. Онно үс сыл үлэлээн кыра табаҕа эҥин диэҥҥэ поливной систиэмэтинэн үлэлэтэн киллэрэн онно элбэх хиилэһи уган онно Кириэстээх холкуос онно элбэх хиилэһи уган туохха республика бастаабыта. Онтон эмиэ үс сыл үлэлээн бараммын эмиэ бэйэм үлэбэр манна куоракка кэлэн тутууга үлэлээбитим. Тутуу изысканиетыгар тутуу дьиэбэҕэ тутуутугар онно ити онтон Якут проект институкка киирэн онно главный геодезистээбитим. Ол сылдьаммыт биһиги бу тапталлаах оскуолабын Элгээйигэ проегар эмиэ кыттыспытым, изысканиетыгар сылдьыбытым, онно баран топосъемка оҥорбутум. Ол кэнниттэн тутуута халаммыта. Онтон туппуттарын кэннэ өссө ол институттан баран кини хайдах турар тугун игин үөрэппиппит. Онон мин оскуолабын билигин наһаа үчүгэйдик саныыбын. Хаҥа оскуола тутуллан наһаа үчүгэйдик турар. Онно мин бэйэм үлэбин сөбүлүүр буоламмын биэһин 5 сыл биир үлэҕэ үлэлээтим геодезиһинэн уонна үс сыл тугунан мелиораторынан. Уонна бу пенсияҕа да таххан баран үлэлии сылдьыбытым. Онтон билигин буоллаҕына бу дьонум Ньурбаҕа оҕолорум Ньурбаҕа баар буоланнар онно көһөн. Түөрт сыл олоробун онно Ньурбаҕа билигин. Онон билигин оскуолам наһаа үчүгэйдик саныыбын. Онно оскуолам өссө даҕаны хайда чэчирии туруо диэн баҕарабын. Мин Иванов Николай Трофимовичтан Элгээйи третья бардаҕа төрөөбүтүм 1939 сыллаахха. Билигин сааһым 77-бин туоллум бу соторутааҕыта 5 марта. Элгээйи оскуолатыгар үөрэнэ киирэрбэр онно мин биһиги семья элбэх оҕолоох, 10 оҕолоох семья, ол иһин миигин интернакка сразу ылбыттара. Оскуолаҕа үөрэниэхпэр дылы постоянно Элгээйи интернатыгар олорон үөрэммитим. Элгээйи оскуолатыгар ол саҕана кырдьаҕас учууталлар бааллар этилэр. Ким Григорьев Михаил Свиридонович диэн, Захаров Свиридон Егорович диэн, Урупова Александра Свиридоновна диэн. Ол кэнниттэн эдэр учууталлар Лука Григорьевич Никифоров уонна Михаил Иванович Егоров кэлбиттэрэ. Мин оскуоланы тохсус кылааһы бүтэрэн бараммын холкуоска Элгээйи сопхуоска үлэлии баран хаалбытым. Онтон ол үлэлээн үлэлии сылдьаммын онтон ол Элгээйи сопхуоска үлэлии сылдьан баран армияҕа 1965 сыллаахха ыҥырыллыбытым. Ол 65 сыллаахха Тихоокеанскай флокка атомный бастакы атомнай подводнай лодка тутуллубута Комсомольск на Амуре диэн куоракка. Ону онно биһиги экипажтан сүүстэн тахса экипаж биир биир экипажпыт ахсаана 130 киһи. Онтон ол Комсомольск на Амуре лодкабытын ыламмыт хаҥа тутуллубут атомнай лодка, ол иһин бастаан заводской испытаниены ыыппыппыт, онтон государственнай испытаниены ыыта сырыттахпытына 62 сыллаахха Карибскай кризис буолбута. Онно ол биһигини бэрт түргэнник ол туохпутун испытаниебытын оҥоро охсон бараммыт сразу Кубаҕа ыыппыттара. Кубаҕа онно бараммыт дьэ били Американы кытта Кубаҕа сэрии буолуохтаах. Ол иһин онно дьэ уонныгар туох баар ракетабытын, торпедобытын барытын бэлэмнээн, барытын направляйдаан баран сыппыппыт онно. Онтон дьэ икки ый буолан баран дьэ отбой буолбута. Ол отбой буолбутугар дьэ төттөрү аны кэлэрбитигэр Севернай Ледовитый океаны, Муустаах океаны аннынан кэллибит. Онно бастакы ол аата туох испытание курдук эмиэ. Ол иннинэ лодкалар ол муус анна сылдьыбаттар этилэр. Ону биһиги нормально тоһоннук сир саарын эргийэн кэллибит инньэ гынаммыт. Ол кэлэн бараммыт 62 сыл, онтон 63 сыллаахха уоппуска эриттим баран, онтон 64 сыллаахха ол эмиэ хулуспал сылдьаммыт атомнай лодканы взрывтан быыһаабытым. Ол туох аккумуляторнай аптека пробоина буолан онно дьэ туустаах уу киирдэҕинэ взрыв буолуохтаах. Ону ол нэһиилэ мин дьуһуурустубаҕа олоробун как раз 12 саҕана тугу вентиляция лодканы вентиляция олордохпуна икки отсекта прямо туман бөҕө кэлэн иһэр. Ону дьэ сүүрэн барбытым 10 прямо анныттан уу бөҕө ыһылла турар, тыас-уус бөҕө. Ону дьэ аварийнай тревоганы биллэрэн бараммын экипажпыт буоллаҕына биэрэккэ туохха сытар, дьиэҕэ-уокка сынньана сытар. Биһиги ол дьуһуурунайдар эрэ 10 киһи баарбыт түүҥҥү өттө лодкаҕа. Олону дьэ экипажтары эттим ол центральный постка аварийнай тревоганы биллэриҥ уонна экипажы ыҥырыҥ диэт. Бэйэм болонно задраайы гынан барабын эбэһээт оннук хокуоннах ол авария буолбут отсегын задраайбайдыахтааххын эбэһээтинэ икки өттүттэн уонна аһыы оһохтоох. Инньэ гынан мин онно хоҕотоох хааллаҕым. Ол хаалан бараммын дьонтон көрбүтүм туохтаатым, токкуйдаатым, уу хантан кэлэрин, уу тахха турар, тахха турар хубу хибилин аккумуляторын аптека киирдэҕинэ взрыв буолуохтаах. Ол иһин дьэ туохта биэриҥ дедим. Воздух высокое давление дайте диэн центральный постка биллэрдим. Ону дьэ ол үрдүк давлениены биэрэн дьэ уубун төттөрү дьэ ол киирбит сиринэн төттөрү таһаардыбыт өр соҕус хас да мүнүүтэ буолан баран. Ол тахсыбытын кытта көрбүтүм дьэ пробойна баар. Дьону били онно хас отсек аайы специальнай инструменнар игин ол бу туохта клиннэр резиновай араас пластиналар даҕаны уонна араас ломнар араас туох барыта баар. Дьэ онон барытын туһанаммын дьэ ол пробойнабын дьэ оҥордум. Түөрт чаас устата примерно оҥордум ол пробойнабын. Онтон дьэ ол оҥордум дии санаан бараммын дьэ воздуху стравите воздух диэн центральнай постка биллэрдим. Онтум онтум дьэ били туохтаатылар воздуху стравили атын отсекка онтон көрбүтүм уум кэлбэт нормально үтүө баҕатык ол аата пробойнабын оҥорон кэбиспиппин. Онтон стравик гынан баран дьэ били задраенный отсега аһаммыт туохтаатыбыт. Дьэ командирым киирэн дьэ прямо кууһан ыллым прямо дьэ молодец диэн. Уонна ол 10 суток эмиэ дьиэбэр отпускаҕа ыытта с выездом на родину диэн. Уонна туран ол кини почета чаас киллэрдэ. Ол биһиги войсковой чааспытыгар. Оннук сулууспалаан мин 65 сыллаахха кэлэбин. Онтон кэлэммин вечерняя школа 11 кылааһын бүтэрэбин. 11 кылааһын бүтэрэн бараммын Свердловскайга строительный Уральский политехнический институт диэҥҥэ строительнай факультекка киирэбин. Ол онно киирэ үөрэнэ сылдьан үс кууруска сылдьан нэһиилэ үөрэнним. Прямо били лучевой болезнь хас оһоҕуна радиация да туохтааҕар элбэх. Инньэ гынан дьэ эбиэт буолла даҕаны отключайся буолан хаалар миим. Инньэ гынан үс сылы мэлдьи сордон хаттаатам бараммын аккаастааммын Туохха ол ааны бистэ кыыһым сити кыыллаах кыыһа Иркутскай медицинскэй бүтэрээри сылдьар. Ол онно кэлэ хаалым. Кэлэмин того күллээтим биир сыл Иркутскайга. Онтон ол кэргэним бүтэрдэ уонна онно кэргэннэннибит Иркутскай уоласка Иркутскайга бэйэтигэр. Онтон да кинини направление Саха сиригэр ыыттылар. Онтон Саха сирэ буоллаҕына Бүлүүгэ ыытта. Кинини Бүлүү оройуонугар. Бүлүү оройуонугар онно онно бырааһынан участковай балыыһаҕа глав бырааһына ыыттылар. Онтон туран ол Мин онно олороммун үс сыл олордубут, ол иһигэр мин онно Бүлүү училищетын бүтэрдим, почти заочно курдук. Онтон 74 сыллаахха Сунтаарга кэлэммит үлэлээтибит. 74 сылтан аҕыс кини балыыһаҕа үлэлээтэ, мин буоллаҕына районуга үлэлээтим. Онтон ол аҕа сыллаахха Кэргэммин Өлүөхүмэ оройуонугар бырааһынньык ыыттылар. Ол онно Өлүөхүмэ оройуонугар Дэлгэй диэн бөһүөлэккэ Ньууча бөһүөлэгэр леспромхозка тиийдибит. Онно тиийэн кини глав бырааһына, мин буоллаҕына совхоз больница диэн үлэлээтим онно. Ол дэриэбинэҕэ 32 сыл устата үлэлээтибит, ол Ньууча дойдутугар. Онтон ол дьэ уоппускаҕа пенсияҕа баран бараммыт дьэ 11 сыллаах 2011 сыллаах Дьокуускайга кэлэммит билигин манна олоробут. Оннук оннук олохтоох киһибит Элгээйиттэн иннигинэ бэйэм барбытым ото ыраатта эмиэ. Элгээйилэргэ землячтарбар улахан дьолу-соргуну баҕарабын, доруобай буолуннар, үүнэ-сайдыы турдуннар. Күндү. Элгээйи оскуолатын бүтэрбит выпускниктар бүгүн, бүгүн биһиги төһө даҕаны Сунтаарга Элгээйи бэйэтигэр 105 сылларын ааспыт сылга ахсынньыга билиэтээбиттэрин иһин биһи бүгүн куоракка олорооччулар, Дьокуускай тулатыгар олорооччулар Хаҥалас, Нам уонна Заречье оройуоннарыгар олорооччулар бүгүн кэлэн кэлбит буолуохтаахтар. Ону кытта көрсүһүүгэ бу улахан дыбарыаска бэлиэтиигэ бу мин коллегаларым, сорохторо табаарыстарым, бииргэ үөрэммит доҕотторум манна кэлбит буолуохтаахтар уонна мин иннибэр арый аҕа саастаахтар выступайдаатылар. Ону этэн туран бу Элгээйи орто оскуолатын 105 сылынан улахан эҕэрдэ уонна мин таарычча концертка сылдьа таарыйа Элгээйи 105 сылыгар аналлаах кинигэни атыылаһыахтаахпын. Ону этэн туран бу концерт буолуон иннигэр мин ветеран кырдьаҕас буоларым быһыытынан бэйэм 1939 сыллаахха ахсынньы сүүрбэ күнүгэр Күндэйи нэһилиэгэр былыргыта Чакыр нэһилиэгэ диэн Харыйалаах колхуоска, Кыһыл Харыйалаах колхуоска төрөөбүтүм. Дьоннорум бары колхуостаахтар этэ уонна совхоз үлэһиттэрэ буолбуттара хара ийэм хойут. Так онно бастаан 1934 сэрии кэннигэр 1900 бэйэм 39 сыллаахха сэрии иннигэр төрөөбүт буолан сэрии сылын оҕотобун, үлэ ветеранабын. Күндэйэҕэ 1994 сылтан 1951 сылга дылы, 52 сылга дылы начальнай оскуоланы үөрэнэн, интэринээккэ олорон бүтэрбиппит. Сэрии тулаайахтара буолан, аҕам оҕо этэ, онон тулаайах аҥардаах ийэм колхуостаах ыанньыксыт, 1946 сыллаахха Кыайыы буолбута бастакы сылын бүтэрэн эрдэҕинэ колхоз уопсай мунньаҕар отуттан тахха киһини наҕараадалаабыттарыттан кини иккис киһиннэн ылбыта. Онно сүүрбэ киһи кырдьаҕастарга уонна уонча оҕолорго 14, 15, 16 саастаах оҕолорго Сталин төбөлөөх мэтээли туттарбыт церемониятыгар 5-6 саастаах сылдьан, сылдьан турабын. Онон Сэрии тулаайаҕа быһыытынан интернакка олорон төрдүһү бүтэрэн, Элгээйигэ киирэн бэһис кылааска 1951, 52, 53 сылларга алтыс-сэттис кылаастары бүтэрбиппит. Онтон салгыы 1905 8 9 сылларга ахсыс, тохсус, онус кылаастарга үөрэнэн Биһиги киирбит 904 сыллаахха киирэрбитигэр нулевой кылаас аһыллыбыта, онон мин аҕыстаахха киирбит оҕону первый кылааска быһалбыттара. Онон итин бииргэ үөрэммит дьоннорбуттан ити Климент Егорович Иванов Климент Егорович биһиги убайбыт кэриэтэ кыһыл харыалаахтартан бастакыннан үрдүк үөрэҕи бүтэрбит киһи баар. Ол бүгүн да кэлиэҕэ. Ону кытта кини бырааттара тустуу уолаттар Попов Владимир Егорович, Попов Петр Егорович биһиттэн балыс үс сыл Владимир Егорович Попову кытта мин эттээх этим. Бастакы иккис, үһүс кылаастарга Күндэйэҕэ биир паартаҕа олорон үөрэммиппит. Үчүгэйдик үөрэммиппит. Онон мара кини төрдүс кылааһы Убайа эмиэ бэһис кылааһы, алтыс, бэһис, алтыс, сэттис кылаастары Элгээйи үөрэнэн бүтэрэн, Килимэн Юрьевич салгыы Элгээйи оскуолатын орто оскуола буола илигинэ өссө биһиги иннибитигэр Бүлүү педучилищетын баран үөрэнэн, ити хомсомуолга Сунтаарга райком комсомола Перея секретарынан, онтон куоракка аат Звезда оройуонугар Покровскай кэлэн комсомол Перея секретарынан үлэлээн баран Хабаровскай высшай партийнай оскуоланы бүтэрэн салгыы Сунтаарга даҕаны райком секретара Перея секретарынан Абыйга райисполком председателинэн онтон төттөрү кэлэн Госагропромҥа председатель тыа хаһаайыстыбатын министринэн өр сылларга халайар үлэҕэ сылдьыбыта уонна хаамай муҥутаан правительство председателинэн уонна Верховный Совет Президиумун председателинэн үлэлэтилээн ааспыта. Билигин Бочуоттаах сынньалаҥ олорор биһиги курдук. Биһиги алтыан, сэттиэн, аҕыһыан, тоҕуон аастаах дьоннор бары кырдьаҕастар көлүөнэлэрэ манна кэлэн бу үөрэммит оскуолабытын чиэстээри турабыт. Онно этиэм этэ, уопсайынан тыа хаһаайыстыбатыгар мин аҥардас мелиорацияҕа биэһин ордугуна 5 сыл тохтоло үлэлээтим. Ол үлэлээн 4 сылын Сунтаар оройуонугар ити Балта нэһилиэктээх, онно барытыгар мелиорация үлэтин ыытыһан, халайсан кэлбитим. Тыа хаһаайыстыбатын управлениета барыта сир оҥоһуутун уонна агрономнар онно үүннэрэн, биһи бары ол кыттыгас этэргэ коллегаларбыт агрономнары, землестроителлэри, строителлэри, механиктары кытта биһиги алтыһан үлэлиир этибит. Эн оннук мөттөҕүлэһиккин эҥин диэһэн оччолорго уота бары түмсүүлээх баҕайытык социализм тутууга биһиги кылааппыт эмиэ баар. Онон төһө даҕаны партия, ити мин партияҕа киирбэтэҕим эрээри, партия того коммунист, беспартийный коммунист диэн дьарылык баар этэ. Оннукка түбэһэммин үлэбин былдьаппакка биэһэнтэн биэһэн ордугуна 5 сыл эҥкилэһэ үлэлээн тохтообутум 9 сыл буолла. Ити 1997 сыллаахха. Онон Мин этиэхпин баҕарабын, үлэ киэргэтэр наҕараадалар элбэхтэр, онтон бу биир наҕарааданы биир знагы, значогу кэтэн олоробун. Ол гынан баран уонча наҕараада баар. Онон үлэлээппитин биһи биллибит, билигин оҕолорбут, сиэннэрбит тустарыгар салгыы дьиэҕэ-уокка көмөлөһөн олоробут. Ити курдук. Махтал. Бүгүн дьэ Элгээйи эбэ хотун 255 сааһыгар уонна Элгээйи оскуолата 105 сылыгар туох даҕаны улахан бырааһынньыкка бу мустан манна үөрэн-көтөн кэлэн олоробут. Мин Амбросьева Капиталина Алексеевна диэммин. Биэһэн биэһэн сыл оруобуна аптека үлэлээтим. Тойуктаах Амбросьев Алексей Петрович иккис кыыһабын. Аха, эл дьэ фольклор туох дьэ тойуксут, олоҥхоһут, оһуохайдьыт оҕонньор оҕолоро бу. Биһиги аҕыс бииргэ төрөөбүппүт. Түөрт уолбут, түөрт кыыспыт. Дьэ маннык киэҥ бырааһынньыкка, улахан бырааһынньыкка киһи бииргэ үөрэммит табаарыстарын да көрсөр, бу оһуохайга даҕаны сылдьаҕын, эркээйилээх эркээйилээх Элгээйи дьэ киэн туттуу биһиэхэ бу киэн туттар этэ инньэ диэн хоһоонноох Элбэх хоһоону да суруйбута, олоҥхону да суруйбута. Онон биһиги уопсайынан туохха бэйэбит даҕаны сыһыаннаахпыт. Ыллыыр туойар этибит. Улахан махтал. Бардыбыт. Вот кыргыттар хорохтор. Олимпиада Васильевна, давай. Биһиэхэ бүгүн дьэ дьоро күн үүннэ диэтэҕин биһиги манна бу Элгээйигэр кэлэн манна бэйэ-бэйэбитин кытта көссөн хайа көссөн дьэ оттон тыыммытын таһаарар күммүт быһыылаах дии саныыбын. Үөрүү-көтүү Манна куоракка төһө даҕаны иһин баарбыт иһин бэйэ-бэйэбитин отой билсиспэппит. Ыраах-ыраах ханнара-ханнара сылдьар курдукпут. Онон бу манна мин хиэнэ кыыспар ыал кыыс, онно кэлэбин бу сылдьана сылдьабыт. Онно биһиги Элгээйилэр оттон биһиги хаҥаттан хаҥаны көрдөөн үлэлиир идэлээхпит. Ол курдук дьэ Былыргы диэххэ дуу, урут умнуллаһыспыт идэбитин ону сөргүтээри сылдьабыт, биэри ыахтаахпыт. Баҕар, ото манна кэлбиттэр билэҕит, ото Элгээйи территориятыр. Эһэ. Онон биэри ыан биэ кыбыһынан, биэ үүтүнэн эмтиир дьон эмтиир буолуо да, дьон доруобуйатын бөҕөргөтөр ыаллаах-хоруктаах. Оннук үлэли хамнаһы ити ыытан эрэбит. Онно ыһыахтыы иһирбит таһыгар ол киэк баарга тутуу бөҕөнү ыыттылар, эдэр үлэһиттэр, эдэр салайааччылар. Онно Элгээйигэ тиийдэххитинэ быйыл отто бэлэмнэнии үлэтэ барар. Онтон эһиилгиттэн ылата дьэ ол биэ үүтүнэн дьону туохтуур аһатар ити баҕалаахпыт. Уонна ыалбыт хорукпут диэн ол хаамай кылаабынайа. Ордук уонна дьэ элгээйгэлэр эһиги бэйэ-бэйэҕитин кытта билсиһэн, кэпсэтиһэн күн аайы санааҕытын ото дуоһуйа атастаһан эрдэхпит Вот ордук. Онон Дьэ манна олус элбэҕи хаҥана олоруллубата буолуо. Бэйэҕит манна дьоннор ахтыыларыттан иһин гынан туохта хитэрэн-хоторон иһиэхтэрэ. Дэ, онон. Мен Тамара Кузьминична Филиппова Иванова диэммин төрүт олох Элгээйи киһитэбин. Быппыыкаамыттан Элгээйигэ үөскээбитим, төрөөбүтүм, олорбутум, үөрэммитим, үлэлэ Онтон кэргэннэнэн оҕолордонон бараммын ити түөрт сыл буолан бараммын Омскайдаа ветеринарнай институкка үөрэнэ барбытым. Олус кылааһа буоллаҕына 5-6 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон институппутун буолла 6-6 сыллаахха бүтэрэн баран Горнайга барбытым. Онон мин Сунтаарга Элгээйибэр эдэр сылдьан кыратык үлэлээбитим. Онтон кэлэн бараммын миигин Горнайга анаабыттара. Уонна Горнайым барахсаны иккис дойду гынан дьэ олороммун бу бачча ааспат тиийэн кэллим. Диинэ мин төрөөбүт дойдум Элгээйим барахсан оттон сүрэхтиин быардыын ынырыктык таптыыбын, наһаа ахтабын. Дьоннорум баар эрдэҕинэ куруук урук хайын аайы барар этибит. Билигин ким да суох, онон барбаппыт уонна билигин да сааһырдахпыт даҕаны дии. Мин буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Ото үлэм оҕотун үлэлээн, тыа хаһаайыстыбатын ветеранын институту Омскайдааҕы үөрэнэ бүтэн баран Горнайга анаабыттара. Онно 37 сыл, 35 сыл дьиҥнээх профессиянан ветврач, серолог ветврач диэн бөрөсүлүөс ыарыыны быһаарар быраас диэн ол аата хахалыыта. Уонна лаборатория дириэктэринэн 11 сыл уонна ветстанция начальнигынан холбуйааччынан үөһэ таһаарбыттара. Онтон буоллаҕына пенсия барбытым кэнниттэн дьэ аптека сэбиэдиссэйинэн өр баҕайы үлэлээммин барыта Горнайга ветеринарнай станция лабораторияҕа 35 сыл чисто ити биир тэрилтэҕэ ыһыттым. Онтон пенсия таххан бараммын дьэ билигин олоробун. Ыыппакка буола сатаабыттара сэттэ сааскыт туолама биирдэ бар диэбиттэрин ону мин чэ аһара хүрүкэтэ бэрт эдэрдэр үлэлээтиннэр диэммин тохтообутум. Уонна Горнайга мин уопсайынан түөрт тахха олордум. Онон олох Горнайым барахсаны төрөөбүт иккис дойдубунан ааҕынабын. Наһаа үчүгэй дьонноох эргэлээх үчүгэй оройуон дьэ. Мин дьолбор түбэспит эбиппин дии саныыбын ити. Горнайга кэлэн үлэлээн баран Горнайдарын барахсаттар ото били хаамай дьэ куттаран туппут ити мин куолаһым мин ырыам уонна то үлэм хамнаһым туох бар горнайдар общественнай үлэлэрэ буоллун көннөрү үлэ буоллун туох бардарыгар барытыгар миигинэ суох барбат эбит диэххэ эмиэ да сөп курдук билиэ санаатахпына чэ хайдара гынан барытын успейдаан иһэр этим оту кэргэним механики пресс буоллаҕына горнайга кэлэн баран главный бухгалтердаабыт спецшколаҕа онно биэс сыл үлэлээн баран туохха кэлбитэ гастрах главный бухгалтерынан туох да үрдээх республикаҕа бастакы нүөмэрдээх бухгалтерынан үлэлээбитэ онон ити 66 хааһыгар отон өр олоро сатаата дьэ бараахтаабыта сүүрбэттэн тахаһы буолла уонна үчүгэйэ диэн туохтан наһаа элбэх наҕараадалардаах Саха сириттэн оройуонуттан саҕалаан Саха сирэ РСФСР СССР инньэ гынан бүтэһигэр заслуженный работник отличник диэн буолбута. Онон улахан ситиһиилээх. Уонна пенсия баран баран уон сыл толору олорон барбыта. Уонна оттон биһиги оҕолордоохпут, икки оҕолоохпут. Кыыспыт быраас, уолбут буоллаҕына милиция, уруккунан билиҥҥитэ полиция буолуо уонна пенсионер, билигин оҕолорум иккиэн пенсионердар. Элбэх сиэннэрдээх, биэс сиэннээхпин, тоҕус хос сиэннээхпин. Онон оттон этэҥҥэ сылдьабын, Элгээйилэрим барахсаттан истэллэрэ буолуо. Уонна мин Элгээйигэ уруут дьоннорум баарайдахтар бука бары мустар этибит, аһара элбэхтик сылдьар этибит. Оттон дьоннору суох буолла да киһи тохтоон хаалар эбит, онон мин бэйэм сааһырдаҕым даҕаны дии. Аҕыһуон тоҕуспун туоламмын билигин тоҕуһуон малүктэнэн олоробун бу эмээхсиҥҥит. Ону дьэ Элгээйилэргэ барахсаттары көрөөрүбүн бу кинилэр үбүлүөйдэригэр кэлэн Бу Элгээйи төрүттэммитэ 255 сылыгар оскуолабыт 105 сыллаах үбүлүөйүгэр үөрэ-көтөн олороммун дьэби кэллибит. Онон дьэ улаханнык үчүгэйдик дьоннорбун биир Элгээйилэрбин көрсүөм диэн үөрэн-көтөн ахан кэлэн олоробун дьэ. Уонна интэриэһинэй диэн бу кырыйда диэбэттэр сыанаҕа ыллатаары олороллор дьэ инньэ бэһис нүөмэринэн таххабын оннук онон хайдар хайдар аһарбыт киһи ыллаабата буолуо дии саныыллара буолуоттан кыратык да буоллар тугу эмит таһаарар инибин истиэххэ буоллаҕа дии уонна манна куоракка олорон эрэн ханна да сылдьыбытым иһин биирдэ даҕаны ырыалаппакка буолбаттар. Онон постоянно этэргэ дылы туох да репетицията да суох буоллар дьэ баабыска ыллыы сылдьар. Онон оҕолорум бары тэҥҥэ буоллуннар, бары үрдүк үөрэхтээхтэр, сиэннэр эмиэ оннук үрдүк үөрэхтээхтэр. Вот, онон бары тэҥҥэ буолуоххайыҥ. Эргээйилэрим барахсаттарга улахан барҕа махтал. Миигин умнубатыгыт буолаахтыа. Вот эдэрдэр билбэттэрэ буолуо иһин кэпсэттэхтэринэ истиэхтэрин билиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Барыахпын наһаа баҕарабын даҕаны ыраахыйа да бэрт сааһырдаҕым даҕаны буоллаҕа дии. Дьэ курдук улахан баһыыба, махтал ыҥырбыттарыгар вот оннук дьэ үөрүү-көтүү диэн улахан эмоцията билигин миэхэ буолан олорор бу. Тоҕуга саахар үктэммит эбэҕитигэр, эдьиийгитигэр. Онон улахан махтал баһыыбаларыҥ бырааһынньык үчүгэйдик аастын. Уонна бу элгээйилэр барахсаттар талааннара сүрдээх, ону көрүөхпүт, истиэхпит диэн таарыйа кэллибит. Чэ, улахан баһыыба. Мустарбытыгар төгүрүччү элии тутан-хайан, дойдубутуттан күн амааччытынан күлтүлэн, бүгүҥҥү тэрээһиммит саҕаланар! Күндү биир дойдулаахтарбытын бүгүҥҥү көрсүһүүнэн Лиза подруга-то. Билэр билэр. Күн айы хуруйар онно ватсапка миэхэ. Кими? Самойлов Гена. Пожалуйста.